Hola chicos, hoy les voy a enseñar a hacer placas de bruxismo en acrílico. Vamos a necesitar una lámina de cera que yo tengo acá a la mitad, el modelo, acrílico cristal auto, monómero auto, la mufla, yeso taller, separador rosa, vasito Dapen y un gotero. Bueno, vamos a calentar la cera. A esta altura ya tienen que saber manejar la cera, trabajarla, y le damos forma ahí. Cuando está bien sobre el modelo, le vamos a dar forma con la espátula caliente. Con la espátula caliente le damos forma, bien la formita de los dientes, y que quede pegado al yeso, la cera que quede pegada al yeso. Y la vamos trabajando así, diente por diente. Bueno, así un poquito, que tiene que estar bien pegadito, así no entra el yeso por ahí. Lo mismo vamos a hacer de la parte lingual. Esta es la parte vestibular, esta es la parte lingual, y lo vamos a ir cortando así al ras de los dientes, y siempre que quede bien pegado al yeso. Bueno, y con la espátula de cemento le van a sacar todo el excedente. Y para las imperfecciones lo flamean un poquito, así queda bien lisito. Y ahora a la mufla. Bueno, ya tenemos listo el yeso, ya saben, la mitad del tazón. Y tenemos que dejarlo al ras de la mufla. Y apoyamos el modelo. Y acá tenemos que trabajarlo para que quede sumergido en el yeso nuestro modelo, hasta el ras de la cera. Bueno, ahí bien al ras, para que no se trabe la mufla al eliminar cera. Bueno, ahí ven que lo hago bien al ras de la cera. Si es necesario, hacemos un poquito más de yeso y lo raspamos al ras de la mufla, para que después cierre nuestra mufla. Y le pasamos el dedo con un poquito de agua. Ahí. Ahí queda. Después lo limpiamos bien y listo. Acá tenemos el separador marrón. Me olvidé de decirles en la preparación de materiales. Vamos a pasarle por todo el yeso para que no se pegue cuando cargamos la otra parte del yeso de la contramufla. Y pasamos por toda la superficie para que no se pegue. Bueno, una vez que tenemos
todo el separador puesto, lo dejamos secar 10 minutitos y cerramos nuestra mufla y ahí cargamos de vuelta con yeso. Bueno, acá ya tengo preparado el yeso, tiene que estar más líquido de lo normal y agregamos y golpeamos un poquito la mufla. Y lo tapamos. Ahí está. Y ahora le ponemos la brida. Acá ponemos ahí y lo apretamos. Apretamos bien y después le sacamos todo el excedente con una servilleta de papel.